Ferḥeɣ, zuxxeɣ-asen aṭas i lwaldin. Nniɣ-asen ad d-uɣaleɣ, ma ɛeṭṭleɣ aseggas neɣ sin. Wigi tergit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin. Wigi tergit ruḥeɣ, tura kter n 10 snin. Apikurizm d aɣerbaz afelsafan i d-isnulfa yiwen umfelsaf agrigi yettwasemman Épicure. S umata, mi ara nesxemmim ɣef upikurizm, nɣil belli d tafelsafit n teḍfi mebla tilas. Nɣil belli Ipikuriyen ttazzalen kan sdeffir teḍfi n tfekka. Lameɛna neɣleḍ. Akken yettxemmim Épicure, d awezɣi ad tawḍeḍ ar lehna ma yella tɛeddiḍ tilas, akken yebɣu yili deg wacu tɛeddiḍ tilas. D acu kan, tella ciṭuḥ n tidet di tikti-nneɣ ɣef upikurizm. Amdan yesɛa tafekka neɣ ṣṣura. Imi nesɛa tafekka, nettḥulfu snat leḥwayeǧ, taḍfi akked lqerḥ. S umata, imdanen ttnadin ɣef taḍfi, regglen ɣef lqerḥ. D acu kan, tikwal amdan yettaṭṭaf abrid n diri. Tikwal bnadem ad itabaɛ taḍfi, lameɛna di taggara ad s-tessegri lqerḥ. D amedya, yiwen ma yeswa aṭas n ccrab, azekka-inna ad yekker iqerḥ-it uqerruy-is. Ihi, akken yettwali Épicure, iwakken ad naweḍ ar lehna, ur ilaq ara ad nettazzal sdeffir teḍfi mebla umeyyez. Ilaq ad nettmeyyiz gar teḍfi mebla lqerḥ akked teḍfi i yettawin lqerḥ. Ad wen-d-iniɣ tidet, apikurizm d tafelsafit n leqnaɛa. Épicure yefka-aneɣ afud ad nexdem tadamsa n teḍfiyin, l'économie des plaisirs. Ma yella telliḍ d aseqqaḍ, teffɣeḍ abrid n tzemni. Ayɣer? Xaṭer teṭṭafareḍ teḍfiyin i k-yeffɣen afus-ik. Ihi mačči d keččini i iḥekmen di lebɣi-k, d netta i iḥekmen deg-k. Ulac lehna mebla leqnaɛa. Ulac lehna di teḍfi i iɛeddan tilas. Lehna tekka-d si leqnaɛa. Épicure yefreq imurag ɣef tlata n leṣnaf. Ṣṣenf amezwaru, d imurag igamanen iḍuliyen, les désirs naturels et nécessaires. D amedya, yella lebɣi n lmakla. Lebɣi n lmakla d amareg agaman, xaṭer nlul-d yis. Yerna d amareg aḍuli, ittusemma c'est un désir nécessaire, xaṭer lukan ur ntett ara, ad nemmet. Amdan yeḥwaǧ lqut iwakken ad yidir. Ṣṣenf wis sin, d imurag igamanen iriḍuliyen, les désirs naturels et non nécessaires. D amedya, ma yella yiwen icihwa-d ad yečč ccikula, d amareg agaman. C'est un désir naturel. Imi d ayen yettmaččan i icihwa. D acu kan, mačči d amareg aḍuli, neɣ un désir nécessaire, d amareg araḍuli, un désir non nécessaire. Ur neḥwaǧ ara ccikula iwakken ad nidir. Ihi, akken yettwali Épicure, nezmer ad nesseṛwu imurag-agi, d acu kan s leqnaɛa. Ṣṣenf wis tlata, d imurag irigamanen iriḍuliyen, les désirs non naturels et non nécessaires. D amedya, ma yella nebɣa ad nečč lmakla deg uḍebsi n ddheb, s tferciṭ akked lmus akked tiflewt n ddheb. Deg waddad n ugama, dans l'état de la nature, amdan ur yettḥewwis ara ɣef umarag-agi aneggaru, ḥaca ma yeɛreḍ-it. Akken kan i yeɛreḍ taḍfi-agi, ad s-yekcem amarag aragaman araḍuli, un désir non naturel et non nécessaire. Ṣṣenf-agi n yimurag yettawi ar tagelt, neɣ s trumit la dépendance, neɣ l'addiction. Imurag-agi, ad s-tiniḍ d aṭṭan apsikulujik. Ma yella teṭṭef-aɣ tagelt, ihi ur nezmir ara ad neḥkem deg yimurag-nneɣ. D nitni i iḥekmen deg-neɣ. Win ur nezmir ara ad iḥkem deg yimurag-is, ur yezmir ara ad yesɛu leqnaɛa. Win ur nesɛi ara leqnaɛa, d lmuḥal ad yidir di lehna, xaṭer d awezɣi ad yeṛwu. Kul ass yebɣa akteṛ. Yeffeɣ seg ubrid n tzemni. Asɣar-im deg-s am nekk la itezzu. Xas ṣuḍ ɣur-s ma truḥ akken ad tess. Épicure yura deg yiwen wedlis: "Ar ɣur-neɣ, lmut mačči d ilaw." Tikti-agi d tigejdit tameqqrant n upikurizm. Iwakken ad tfehmem d acu yebɣa ad yini, ilaq ad wen-d-sfehmeɣ qbel tamitafizikt n upikurizm. Tafelsafit n uṭumizm n Démocrite tesɛa tazrirt ɣef Épicure. Aṭumizm d tafelsafit yeqqaren belli kullec deg umaḍal yettwaxdem s iṭumen, neɣ nezmer ad d-nini daɣen s ibelkimanen. Di tilawt-agi, ulac tirwiḥin, ulac lǧennet, ulac Yillu. Llan kan iṭumen. Ihi, aṭumizm d tafelsafit n umaterializm. Amaterializm d tafelsafit yeqqaren belli di ddunit tella ḥaca tenga. D ayagi kan, ur izad ur yenqis. Ihi, akken yettxemmim Épicure, ulac lǧennet. Asmi ara nemmet, lǧetta-nneɣ ad tefsi, iṭumen i yellan di tfekka-nneɣ ad nfufden. Épicure yenna-d belli tarwiḥt tettwaxdam s tenga. Ihi, ula d nettat ad tefsi asmi ara nemmet. Épicure yeqqar-aneɣ ur ilaq ara ad nettagad tamettant, xaṭer di tagnit sdeffir n lmut, ulac tirmitin. Ur nettxemmim ara, ur nettḥulfu ara, ur nettwali ara, ur nsell ara. Ihi, lmut ur telli ara. Tamettant mačči d ilaw. Ur nettmagar ara lmut, xaṭer skud nedder, lmut ulac-itt, yerna akken kan ad nemmet, ulac-aneɣ. Lḥaǧa, iwakken ad yili d ilaw, ilaq ad nexdem tirmit-is. Lameɛna, iwakken ad txedmeḍ tirmit n lḥaǧa, ilaq ad tidireḍ. Ihi ur nezmir ara ad nexdem tirmit n lmut. Ɣef annect-agi i d-yeqqar Épicure belli lmut mačči d ilaw. Épicure yewhem imi nettagad lmut. Ar ɣur-s, tugdi-nneɣ n lmut ur tesɛi ara akk lmeɛna. Akken yettwali, ilaq ad nettagad kan ayen yesseqraḥen. Lameɛna lmut ur tesseqraḥ ara, xaṭer ma yella nemmut, ur nettḥulfu ara lqerḥ, ur nettḥulfu ara s wacemma. Ihi, tamettant ur telli ara. Tamettant mačči d ilaw.